ndabaramukije cyane ndabifuriza amahoro y'Imana abane namwe umwe wese bivanye naho aherereye nkuko bisanzwe nyene muri kumwe na Nimbona Irene asanzwe bategurira ibiganiro bijanye n'ingo n'imiryango. Uyu munsi nategurira ikiganiro kivuga nti kubera iki abagabo benshi bari mu ngo bubatse, kubera iki iyo bamaze igihe kinini bubatse usanga bafite ikibazo cyo kurangiza vuba, biva kuki, biterwa n'iki? Muntize amatwi rero mumvirize impamvu bishika iyo umaze igihe wubatse gishobora gutuma urangiza vuba kandi mbere mugitwarana utarangiza n'ingoga, ndetse naho wowe warangiza n'ingoga ariko ubu mu gihe umaze imyaka 2-3 uri mu rugo ubu ngubu urangiza n'ingoga gusumba uko wari urangiza mugitwarana n'umudamu. Nongere mbisabire umuntu ashitse kwa kino kiganiro ubwa mbere atarakanda subscribe ayikande kugira ngo tuzobe tujana mu biganiro vya misi yose. Utarakanda subscribe please ayikore kugira ngo azohore aronka ibiganiro vya buri munsi kuko n'ibiganiro bifasha, kuko twigisha kubijanye n'ingo kandi mu ngo niho abantu bose baba. Abatokumva bino biganiro sindabatahura kuko mu ngo hahurikiyemo ibintu byinshi. Mu rugo aho ubaye hari ibintu byinshi bisambura ingo, hari ibintu byinshi bituma mutabana neza n'abantu. Ivyo rero nivyo twifuza kuzoyagira kwiyicano, nivyo twifuza kuzoyagira kuri no YouTube, kuko ino YouTube irabwa n'abantu benshi kandi batandukanye, kuko ntago uza kuvyigisha muri societe byo kumva n'abantu bake, ariko ugiye ku rubuga kanaka rurabwa n'abantu benshi barashobora kuhakirira canke benshi nabo bavyumvise bagahereza impanuro abandi. Niyo mpamvu ino channel yabonetse kugira twigishanye kubijanye n'ingo n'imiryango, kubera urukundo rwaratituze, rwa rukundo rwa kera, rwa rukundo abantu barafise kera, rwa rukundo basokuruza bacu bari bafise twongere turugarure, kubera ubu ngubu urukundo barugize nka business, barugiramo amafaranga. Twifuza rero yuko uzodukurikirana kwa runo rubuga, yaba umujene, yaba ugwaruka, yaba umuntu ari mu ngo, ategezwa kubana n'abantu neza, abane n'umufasha wiwe neza, rugube urukundo nyarukundo nka gwarundi rw'abavyeyi bacu canke basokuruza bacu babana guhera bakibana gushika basazane. Ariko abubu tuzokumva maranyaka 2-3 divorce, amadivorce yagize gute, yabaye menshi. Rero abazokurikirana bino biganiro byanje, abazokurikirana hari abavuga yuko canke ababona yuko nahereye kuri ibi bintu bijanye n'amabanga mpuzabitsina yo mu gitanda, bakacabona uko menga ni channel n'urubuga rw'ubusutwa, ariko no muri ibi nahereye ko kwigisha biri mu ngo nyene, biri mu bintu bituma ingo nyinshi zisambuka. Niyo mpamvu rero nahagurutse kandi nifuza yuko mu myaka iri imbere ku bantu bazoba barakurikiranye runo rubuga bazoba babanye neza mu mahoro, urukundo n'umutekano n'ivyishimo mu rugo rwabo. Twariko turaganira ku kiganiro kivuga nti kubera iki abagabo benshi iyo bamaze igihe mu rugo usanga ibintu byarahindutse, ugasanga barangiza n'ingoga, biterwa n'iki? Impamvu bitera rero, hari abagabo benshi tumaze imisi tuganira bambwira nti bambaza ibibazo nti jewe ndarangiza vuba, jewe mugabo nababaza umuzi wavyo, kuko mbanze kukubaza umuzi nkakubaza ibibazo kugira menye aho ndi bugufashirize, nkaca rero nsanga ahubwo nta rukundo rugihari mu ngo nyinshi zubatse, urukundo rwaraheze. Abagabo abagore iyo bamaze imyaka 2-3 igihe kirekire mu rugo basigara barabana
barabana simvuge gute nk'abantu bahimbanye, barabana nk'abantu bahimbanye, nk'abantu kurya menga mubanye na gishiki na gisaza menga ntaho muhuriye, niko aba ingo nyinshi ubu zibayeho. Umva rwa rukundo mwari mugifise mukireshanya, rwa rukundo mwari mugifise mumaze ukwezi kumwe mubana rwaraheze, ubu mubana nk'abantu batitanyeho. Ariyo mvo rero izituma ca kibazo kiza, kuko uzovuga ni uyu muntu ndamubona aturamana nibisanzwe, wewe uri umugabo rero ukaza uvuga ati kumusonguje reka ndawikure, akaba arivyo biri mu mutwe gusa, kumusonguje reka ndawikure. Rero bikaba rimwe kabiri gatatu windwi ukwezi umwaka arukuza avuga ati reka nikure wa musonga gusa byonyene. Kujya kuntu uvuga ati nikwikura wa musonga gusa bizokuviramwo ico bita ubumuga, bizokuviramwo ubumuga, sibyo? Ica kabiri naco ushobora kubona yuko urukundo rwaheze, ukavuga ati ubu ngubu mfise stress nyinshi, ndiko ndarondera ubuzima bw'abana bw'umuryango, stress zikakubana nyinshi mu mutwe, ukumva yuko menga na bya bintu ntukibinezere ntukibishaka, sivyo? Bivaye na stress z'ubuzima, ukungene uhanzwe n'urugo, ukungene nyene ubona ibya buno buzima. Ndabitahura ndabibona, umuntu wese agenda afise ibimuhanze, bya bintu rero bimuhanze akaca nabizana no mu rugo rwiwe, akabizana mu rugo, akabizana no muri muri ryabanga ryo mu gitanda, ariko siko byari kuba. Hakaba n'abandi baca barangiza n'ingoga ari uko bivaye n'ubugwara n'ingwara kanaka, akaba ariyo yabibateye. Rero nashaka rero turabire hamwe icokorwa kugira ngo ivyo bintu canke uko kutarangiza vuba vyongere bisubire nk'uko vyari bimeze ubwa mbere, nk'uko vyari bimeze mukireshanya. Icambere, garura wa mutima w'urukundo, ugarura wa mutima w'urukundo, ukunde urugo rwawe, ukunde abagukomokako, ukunde ugira impuhwe, sivyo? Niwagira impuhwe bizogufasha kwiyumvamo wa wundi muri kumwe, bigufashe kongera kumva yuko uwo muri kumwe umunezererewe. Niwamunezerererwa bizokwimarika mu mutwe, bize mu mutwe, bigufashe kongera gushaka ya mibonano mpuzabitsina kuri wa muntu ukunda, kuri wa muntu mubanye. Aho turiko turahumva, iryo ni jambo rinini cyane. Ongera ugarure rwa rukundo rwawe rwa kera kuwo mwubakanye, umugarure ko iciyumviro ciza n'urukundo n'amahoro, kumwe mwareshanya, kumwe mwari muri mu kwezi kwa mbere, mugamo murasha mumubwira ngo muri kwa kwezi kwa mbere nta stress twa dufise, nta bibazo twa dufise biduhanze, ntaki. Stress n'uburyo bwo kubaho mu buzima biratandukanye na hariya mu gitanda, kuko hariya mu gitanda ni handi bavuga ngo urugo rwiza n'ijuru rito. Mu ijuru nta stress tuzotwarayo, mu ijuru nta bibazo tuzotwarayo. Ugiye no mu gitanda rero reka kwikorera stress, rero kwikorera ngo mbega ngo abana ntibariye, mbega ngo ejo ngo abana bazogira iki, mbega ngo ejo akazi nzogakura he. Oya, jya mu gitanda uri areze, atangorane wiyumvamo mu mutwe, uri kuri yumvamo igikorwa gusa ugiye gukora ko kiza kugenda neza, kuza kukiryoherererwa, aho ibintu bizoshobora kugira gute kugenda neza. Ica kabiri naco kizoshobora gutuma wongera kugira bwa bushake bwawe wari ufise ubwa mbere, gabanya stress mu mutwe. Gabanya stress mu mutwe, ivyo bindi bibazo byose uvyibagire, ubishire ku ruhande, ugende mu gikorwa cyo mu gitanda ta stress. Ikindi ca gatatu naco gerageza muganire n'umudamu wawe, umudamu wawe umumenye neza, umenye nti umudamu wanje ameze uku, ateye uku. Urugo rwiza n'urugo rwiza rw'ibiganiro, urugo rwiza n'uruganira, ku buryo umudamu amenya ati umugabo wanje yagiye aha, ari muri ibi, ariko arakora ibi, ariko arakora ibintu
bihereza avantage umuryango ari muri ibi, yataha ukamwakira neza, mwese mukerekana wa mutima w'urukundo ukagaruka muri mwebwe. Uzi impamvu abakera, abatama bacu bakera, abasokuru n'ababibi bacu bakera bakundana kuzoshika, nukubera urukundo rwari ruganje muri bo, bagakundana neza n'umutima w'urukundo ukagira gute ukaza. Rero ndabahamagarira kugira gute kugarura wa mutima w'urukundo, niho izo ngorane zose mufise, izo stress zingo zizogira gute zizogabanuka. Hama nababwiye nti utarakora subscribe vraiment n'ukuri please ayinkorere kugira nawe azohore aronka ibiganiro buri munsi kandi uzokurikirana iyi chaîne azohigira byinshi bijanye no mungo. Mu video uheruka narababwiye yuko nifuza abonshigikira, uwo kumva ko yonshigikira, kuko ndifuza yuko gufasha ingo nyinshi hari abantu rero bampamagara bambwira ko bakeneye ko tuyaga tuganira kugira ngo bakansaringe mu buzima bwabo, ko ingo zabo zananiranye bikaca bingora ahantu ushobora kugira gute kubakirira. Rero ndifuza wowe afise ico umutima wari wose, ico umutima we womuha yoshobora kukimfasha, cyari igihumbi cyawe canke byabibi, uko umutima w'umurongo gukora niko yobikora. Hariho groupe ndashira link aho muri comment, ushaka arashobora kwinjira canke akanyakura akanyandikira kuri WhatsApp yanje hama akanshigikira. Ego nimero yanje ni +257 69 65 69 14 60 akamenyetso ko guteranya 257 69 65 14. Hama kandi uwo izo mpanuro zankiye akaba arangiza ningoga mugabe izo mpanuro yazikurikije, umuti wo kutarangiza vuba turawufise, umuti w'amazi turawufise, amavuta avura ibihere, urubandu, amatasha, amaribori, amavuta nayo nyine arahari mu twakura kuri izo nimero nyene twatanze. Ndabashimiye wumvise kino kiganiro gushikaho kigeze. Atarakora